KSA General Secretary George Timung lahin pen jai kathar phan karbok pon alam nang litum ladak pan nilip APHLC pen PC lamvoi ma kethak hangtung to Franci la solam the putha nilitum nilip constituency hoi pen nili keni kang tung la hello inglong pho KSA General Secretary KSA George Timung kan yelam the bangke ni tum totally la bangke pinnem lo atheke KSA George Timung kan inje la son hello jai kathar la penhalapu ahema sorta kathar jola solam the pensi ka pacheropsi course semen alam ke wan la bangke nilitum kroi kroi jongsi la son jongsi personal etekji plotangte hala KSA Dr. Thomson Rongpi non asupu mongwe Rongpi alang ke non sitting nominated MSc la tangte hala phan choi buai da ke hala ta Dr. Thomson Rongpi a piso ta Rongpi ku siche tok la tangte hala phan buai da choi la di jongsi hala phan buai he pulote la pura pupe da nam po kai jai sa tanta la si la ke totally inglong pho KSA atoma phan anong no sikejo pusinili pudamji athe kadok ka inglong pho KSA atum ladak dodun pekte a president miljeng kro KSA yokta mila dakawe tangte la tumang bon da ko pinika chi tonte doma matangte miljeng kro KSA aphan ke KSA tuliram ronghang namune de rama hala phan bang nam undet si la phan to paninge choloma akoi sinili puramang tung bang la hello alang tum inglong pho KSA to phan KSA Barnabas killing alang li phan ke chu ke dam tang VGR along le alam ki ahut ing doi lap pen kang check di aset pik la ke tuliram sara amit hang masi KSA to man kang doi lo kang check lo tante hala suhut pi posituliram ha KSA phan press meet bihai dalo bihai nai alam phanta jongsia hok la sonjongsi ake chok che tuman kang sai ji ki puji ki dinji pulodang te hala Dr. Thomson Rongpi tuman ta putha hala bang pupede akola tuliram rong hang KSA ame thang jokta me KSA tuman ta la an kang check pen kiri si nalo nang Barnabas killing pusi aset he pik tante KSA tu malan kiwi tante kentelan tum choi press meet ke dora tuliram ro ha phan pu hai delo lake partially lake da son du kokol la sila sono banke chokche lake ni tum totally condemn lo nilip APHLC pen banke nangli tum ki pudam ji pu banke George Timung personally si jai kathar phan ke attack person lobo o lake la son si wangi joilo athe ke jong si personally jai sarpan ke attack kali pulotang te KSA tuliram rong hanga phanta me KSA tu mala an ki pula an ki wi tanda ke alam tum alang phanta pu unai pu hai nai di bon ta alang phanga pu hai da choilo tande la so alam theke wan pen la hai alam jume juno KSA jai sarpan ar bok to APHLC phan paramji to alang to mathama lake un e non ke lage khai longria pharmacy karjab lake ni tum rat karbia khai tum chini te me to tangte la som dak si pini yang ko lam ding road KSA ahin pen jitu kachesong pon mante ka protest pon la so jai kathar atumi la George Timung press statement phuthak pen angko la tum da kachesong pon thu badopon la so phuthak nangli tume APHLC ben pilo puji la bang so alama bang ke nilip constituency APHLC ahin pen nilitum totally condemn pon lo George salang litum kaning je pon alang litum athapi mes ninje nai pus nilitum dak nilip constituency APHLC ahin pen ke nilitum alang liphan totally condemn lo athepi lo pulotang te litum jai saraphan alang litum ka condemn ki putot ki pusit piloma pulotang te alang li ki texer pana potsi alang li phan langun elo pusni li tunke matha ponlo
lapen jai sar ayam asor ke kathar pi pusi jaltum ke jerchikle klesi ende pusalang litum pache thang lo ante nilitum ta ako jongon thupo dak nilip panjana long prohanto rongpi alang li ke ente tu sopi le ke en kalima chijong nang kulutang te nilitum ta do lasi la prohanto rongpi ke en ke tu sopi kalima ante lake lasi la son thak se nilitum ta jai sar ke en bang ke alang li ke alake tuteli karbi kali lake adivasi la pen bengali lake aleng kali ente people selang tum lapo analam kapathela lalu nilitum ka condemn pon ke exactly alang litum kaning je alam chokche punilitum ke mathadam la pen nilitum ke jong dan ke lalu lasi KSA tuma phan ke BJP tum si nam de posi alang litum kalili alam seta alang litum phan kapaning je ke la hello tangka pen si alang litum phan aron ta pachini ne dalo tangka pen joinin selang litum phan amek ta pachechar dalo mat phan si ki punai ni ma kopi si kaning je na kolang litum ka chimidam de KSA atum ke latum asong abang ke nilitum lakadu kami fan mo pen ki posan ta senitum jong pet pe bons time Thomson Rongpi le pen George alang litum kaning je ke lake tangka ajoine si alang litum ning je lu posi nilitum ke dang nilip APHLC ahin pen ke nilitum ke jong pon lo tangte non nangko nang litum mangbong nang chetong dun central pen women wings ahin pen secretary in charge do alang li PC puji sobuthak akero pilo media atuma panstami lapen ke dak pini nili nanga chitong dun ke atumi nili tum ke borpung damlo hala dak pen nanga chirui pen pini dadang nili pahawar ladak nili tum dak panjan PSLO ladak pini mazoni tadolo BJP pen Congress nache BJP pen APHLC nong nache tong dun dat pen puthot nilitum ladak ke sodak pen nilitum ke lamvoi ke lake nilitum ke thak nang kokpo la pen rada bhan pachini dak nang kokpo pia pot pulotang te ake hai sir jai kathar sir IAS retired officer alangli ki inut man peng kang tuinaya bang alangli ke kachini ajakong alangli dope me bang la pen alangli ahem asor ke totally kar bi aok avi kali alangli ahem asor ke mane adha ke adivasi lo lapen ke bengali alangli hem asor ke karbi kali lasi labangso alam ke so dakpen aprang ke charipon ake hai kachewoi tang let harsing ronghang recho ke dohut habe pin po atum pen halabang su ahut chingwai pon loke radet theglong loke chini loke radatum lapen radatum chini pensi labang su alam ke pangsam loke komat loka pangsam lake recho harsing ronghang ke dobom ahut lapen habe pin po tum chingwai pamelo ladak ki thang ki chok chawe ake hai jai kathar sar ki alangli hemasor ke bengali lapen adivasi upen recho atum habe pin po tum than pachini pamelo dake thang ta ladake ake hingno ake chokche ake hai jai kathar sar awe pusi hadak piklar dak loke kalang makali ahok pet alam bange chini pamelo hala bangso ahut si hala bangso ningkana husi than pemelo tangte piniar ni kopia posi ake hai jai kathar sar phan puthot ako thar ma alam rui thulam dadlo lapen hala bangso hut recho lapen habe pin potum kipu alam nalitum KSA hala Thomson Rongpi George Timung nalitum banghini kachini ajakong avidatlo kalang makali recho lapen habe pin potum hala bangso aning kan hut puatlo kumat abang phu abang phisi akai jai kathar sar phan puthot labang so lam rui lem dat pen ki puthu abang aphan ke puthot labang ke kaching wai do pon thu nang kokpo poson si hala so hut che parai pon etno tangte pini kopia posi rui lem dat lo Thomson Rongpi
ake hai lapen George Timung ake hai kopi posin nang li tum jai kathar sar alang li phan chor tuk lam dat lo lapen alang li phan chupu lam dat lo alang li ke ahok aphan si karja all party hills leaders conference APHLC aparmansi alang li titi burbur alang li kachisong pimi aposi alang li phan ke issue avipinta issue kapado problem avipinta problem kado kepado lake rat atum lake chisong veji to tang te ante nangli tum pulo je antinda KSA asong aphan le ka sor kali ni tum ke bon sida me George Timung lapen Thomson Rongpi son KSA men pen lason ke claim tabare bhan ge nangli tum pilo budam ji laki chok chi det lo lasi ladaki chipa chok ignon ake hai Thomson Rongpi lapen ake hai George Timung nangli tum ta ki thek ser abang phulo nangli tum ta DMA University ki tang atum lo lasi ili tumang bong nangli tum jong si jong bom lang pulunti nangli tum KSA aroke anong juno dako lapen anut kaprek KSA atum aphan thangna ta ladaki pudam ave only Thomson Rongpi akehai lapen akehai George Timung nangli tum ta laki jong areda bangke ington iklona pipot ilitum karbi lapen inglong akhai ilitum ahok asong japo akehai jai kathar sar along ka Charlie dunai do piklang tangte ante Thomson Rongpi lapen George Timung ke claim son ke lake political le ke chuen budang budamik poma kalam hili tum pen ke lason se jong kon thip lo to chokchi lasi DGP tum tangka nang ibang chom beto nang litum la Thomson Rongpi pen George Timung nang litum la puson ke claim lama nilipudam dakji ake hai sar mirjeng kro alang li ke KSA kapang room ji phan aning hang piklo 2015 pen 2017 aning kan anta alang li kapang room ji aning hang piklo seta piniarni alang li lam ta arjuje de lasi mirjing kro aphan ke nang li tum alang li lom ka Charlie dunai do pikla ka chepa bi he ka bang lapen alang li sarbura mirjing kro ake hai president KSA long po alang li sarbura ke inut ahok ke asong ja po binong inut tok bang abang binong lasi alang li mirjing kro along ka Charlie dunai dolang nang li tum Thomson Rongpi pen ake hai George Timung la lo chiputot nang nelo